WhatsApp Bitches mismo, Nelske Petunije. I danas reaktujemo na Tool Push It Saliva live verzija. Dobro. I ovo nam je predložila ova osoba. Eto. Thanks. Thank you very much. Za predlog. Počinjemo. We've been trying something a little different this A da ti tour. ne znaš ovu verziju. Da, ne znam. Ja znam. Znam pesmu, ali ne We've been znam. looking at one of our songs from a different angle, under a different light, so we can hopefully kind of see it almost for the first time. We'd like to try that for you tonight. Is that okay? We're gonna need your help, though. We need your help and your permission. So we need you to find a comfortable space. It's not only comfortable, but vulnerable. I want you to shut your eyes and go there, Ajde. and we'll meet you on the other side. Baš sve. Svi na koncertu. Tako sam možda jesu. Ja bi definitivno za ovu pesmu. Čekaj za čas. Sad build up. Da, meni čudno. Možeš moje slušati? Ovo je sporno. Mnogo spornije od originala. Ovako ide refren. Ne, malo je izmešano za ovo. Mogla bi uz ovo da meditiram. Strike you
koristi elektronski zvuk. Pa verovatno ne znam. Podešeni kao ovi instrumenti, etnički, kako god da nazovem to. Kao tabla, ne znam nije. Kako se zove instrument? Duže traje nego inače. Da. Koliko traje original? 9 nešto. Ali Jel da? ne znam. Ja mislim da je manje. Vidimo posle. Gitara. Oh. Put me somewhere I don't wanna make. Push me somewhere I don't wanna make. Seeing someplace I don't wanna stay. Bass. Never wanna see that place again. Otvara se sve. taj riff.
Tako se bre to radi. That was intense. O, ne. Glavo, O, gađa. sam se zbunila ovo kao da smo mi sad trem. Dobro. To je bilo. Treba mi mali odmor. Dobar je ovaj što pravi Aha. Liric. Da, htjela sam da kažem da ova live verzija je savršena i sve to, ali predlažem svakom da prvo čuje studijsku verziju. Znači, video je... Rup. Dobro, što god. Nije rupa kao Nije rupa, mali ali kao... Čekaj, trebam translate za ovo. Translate, Google je ekstra. Evo, gap. Gapo. Ali kao pukotina više. Da. Hole je rupa. Znači, samo mali, pukotina. While you were begging me to stay. Znači, i ti misliš, mislim, da je ovo kao veza, kako je toksična veza, Da. zombi veza, kako god. Zombie veza. Ili neko se promenio, pa ono. Mislim, nekad su možda bili, ali ono se neko promeni ili svašta. Ja mislim kao jedna osoba želi da napusti vezu, a druga i dalje kao, aj da te volim, jel tako nešto? Hoće da ostane u vezi, a druga osoba bi kao, ja bi da raskinemo ako može. Ali, dobro, da, ali ja mislim da se ovaj osjeća kao da... Je zarobljen. Da, ne da je samo zarobljen, nego to sound gap, da je to kao... Izlaz. Da pada možda u depresiju od te veze, na primjer. Možda. Što nije izlaz, nego kao da se vraća, ne znam, ja to gledam drugačije od tebe očigledno. Ali to je dobro. Imamo dva različita mišljenja onda. Zato smo i tu zajedno, yes. Konačno da se ne slažemo jednom. Mislim, možda je kao depa. Pa mislim, dobro, šta ja znam. Znači, tako si me malo da stane. Ali on hoće da napusti vezu, da raskine, da što je. Dobro, da. Ili, tipa, take care not to make me enter. Naprimjer, da upada u tu depresiju da ne može više s njom. I onda kad je u tu depresiju da ne može uopšte s njom ništa. If I do, we both may disappear. Pa, ako ja padnem u depu, znači... Pa smo zajedno, ne znam. Nema me više. Znači da... Ne znam, da bi to možda bio kraj. Da toliko ga guši da se gubi ili nešto. Ne znam, ja mislim da je to kao ona vrsta veze gdje kao jedna osoba želi da ostane u vezi, a druga bi kao... Da ga guši veza. Da, ili, kao klaustrofobična veza, ne znam. Ili da jednostavno nije mu više dobro s njom. Ili obrnuto se jedno. Da. Dobro s njom zato što on peva muško. Da. Što znaš možda neki? Možda, šta ako peva ono obe strane? Reprezentuje toliko pesmu. Ne znam, možda. Kako obe strane? Pa i jednu osobu i drugu osobu. S tačke gledišta obe osobe, možda. Da idemo dalje, sam htjela reći. Dobro. Pošto je isto opet, ali ja again. Manage to push myself away. And you as well, my dear. To je kao ti, na primjer, ona hoće da oni ostanu zajedno, ali on je uspio da se izbori da joj kaže ne. I I managed to push myself away, and you as well, my dear, zato što smo raskinuli. Zato što hoću da raskinemo. Ili su se možda udaljili. Kao push myself away and you, like we are not, ne komuniciramo dobro kao nekad. Vraćamo se na skizom. No. Pa da, to ti isto priča. Možda je gap, pukotina, šta god. Možda je to kao pukotina neka u njihovoj vezi. Pa možda. Da je on stalno vidi. I da ih, na primjer, razdvaja ta pukotina. Ali zašto bi onda... take care not to make me enter. Ako je pukotina kao. Pa... Da uđem u tu pukotinu i da me nema više. Interesting. Ne znam, ja. Maybe. Well, dobro. Push you away, my dear. Dobro. I will choke until I swallow. Choke this infant here before me. Infant, šta je infant? Kao novorođenče. Znaš. What? Evo ti!
Malo dete. Da. Kakvi si je? Pa ne, ja mislim to je kao, to je kao kruna veze, odnosno bilo koje kao dete. Ne znam. Pa Ne da. bukvalno dete, ali mislim kao. Pa kao. Da, to je kao choke this infant, kao ako choke, znači nećemo da imamo decu, odnosno raskidamo. Ne ide dalje ova veza, nego choke this infant here before me. Ne? Dobro. Ja to tako vidim. Ali prva. Choke until I swallow. Kako ti to vidiš? Ne znaš? Prvo ima da se davim, toliko me davi Dok ne progutam, kao. ta veza, svađa, šta god, i onda je na kraju kao progutam, kao idemo dalje, ali u stvari... Da, u stvari, Ali ja sam se toliko davio. i progutam, ali nastavljam isto to da radim. Što znači da ću opet Da da ne se valja choke, veza. dok opet ne swallow i onda... Lele, pričamo pola srpski, pola engleski. Zato što gledamo na Engleskom. engleskom. Da, a na srpskom pišu. Jebi ga, brate. What are you But my reflection Who am I? to judge or strike you down. Šta? Who are you but my reflection? Radimo isto. Isti smo u stvari. Isti smo. Nisam ja ništa I- bolje od tebe, nisi ti ništa bolje od mene. I ko si me da te, Judge or strike you down. Da, to. kad smo već isti. Da. Kao da sam sebe. A možda je opet ego. Da, ima ovdje mnogo toga. Kad malo ima bolje mnogo pogledam. toga. Može da znači kao da sam sa sobom pričam. Dobro, može. Dobro. But you're pushing, I'm showing, bla, bla, Pushing- svađamo se. A pushing i showing je isto. Isto značenje skoro. Pa, ono. Showing ti je isto da te odbacuje, To je pushing ti je isto. isti. Kao, Rest your trigger on my finger. To je dobar. Dobar line. That's a good line here. Znaš, your trigger on my finger. On na to sve počne da se svađa, da nešto nabija tenziju i to, ali ne svađa se, nego samo nabija tenziju. Da, i onda- ona ostavi njemu da on povuče trigger, I onda, sad. da on počne svađu i ona onda- kao da ne bude Da. kriva ili šta već. Da. Pa evo kao je sljedeća. Bang, Bang my head upon the fault line. šta je fault line? Pa kao, fault je kao krivica, line. Dobro, da. Kao ako pređemo to je već. A bang, aha, Da. i onda sam udario glavu odatle. Dobro, moram bukvalno da Znam, ali ono, dobro, You still love love me. me. You To je still love me. ono, volimo Kao se. svađamo se, volimo se, ne volimo se, volimo se, svađamo se, volimo se, svađamo Ne se, to, volimo ali ti čovjek kad se posvađaš nekim, ti i dalje voliš tu se. osobu. Da. Ali mi se toliko svađamo, iako me voliš, to nije dovoljno. To znači, ne znam ni ja kako da objasnim. Nemam dovoljno razloga da ostanem i dalje, to previše prelazi granice. Osim toga što me voliš i što ja tebe volim, ja nemam drugi razlog, jer komunikacije više nema, ili šta već. Da. I to. And I'm slipping back into the gap again. Znači, polako opet se... Mislim, ta gap može bude kao samo sebe. Opet se zatvara, ne može više s njom, ne znam ni ja. Viš, ja opet to mogu vidim kao da on priča sam sa sobom, odnosno da se bori protiv sebe. Meni ovo podsjeća znam mi ni ja. na neku zavisnost od nečega. I kao opet se vraćam starim navikama ili nešto tako, ne mogu da Da. prestanem da. Ali you're pushing me. Pa da, ali mislim može se gledati Može se gleda sam sa sobom. Ja Može. i još jedan ja. ego, opet. I feel alive when you touch me, I feel alive when you hold me down. Down. To je bitan deo. Znači... I kad ovo i kad ono. I kad ovo i kad ono. I dobro i loše, I feel alive anyway, you know. Zato što je previše naviknut na tu vezu i Da sad se je- plaši da raskine u stvari. Ili ne zna šta će, previše je naviknut na... Da. To je postala rutina, ta veza, praktično, ono. Zavisi od nje. Opet, adikcija. Pa dobro, da, na osobu može to da bude isto. Pa dobro. Zavisan si od osobe, odnosno od veze. Slipping back into you. I'm somewhere I don't wanna be though, you know? Put me somewhere I don't I onda je wanna be. push me, viš ti to? Push me somewhere I don't wanna. Ali zašto je push me somewhere? I don't wanna be. Pa prvo je put me, pa onda push me. you A know? što? Kako što? A što da ga stavi tamo gdje neće da bude? Gdje ne želi da bude? Pa ne, on ne želi, ali ona ga gura tamo. Aha.
Znači, on je u takvoj poziciji ona ga je stavila u takvu poziciju u koju on ne želi da se nalazi. Da. When I say I may fade like a sigh if I stay, you Minimize my movement anyway. I must persuade you another way. Šta znači persuade? Pa kao da ti priđem na drugačiji način, da se s tobom obračunam na drugačiji način. Ako kažem da ću da ne Fadnem? stanem, znači da... Ako ostanem u ovoj vezi, šta već, ako ti kažem da ću ja toku te veze da polako Da ne stanem kao. da ne stajem, ne znam ni ja, šta već. Pa kao ne dam mu ništa da preduzme povodom toga. Da se izvuče iz toga. Iz te veze. Da, možda on kad god hoće da, kad počne nešto da priča o tome da ne može više, ona svakako nešto... Kao, a ne. Pa ne baš tako. Pa dobro da, ne mislim bukvalno. Ali. Dobro. I mora ti, znači, mora nekako drugačije da ti dokažem. Ne, ako ne može lepo onda. Pushing and showing, pushing and showing. There's no love in fear. O tome se radi. Da, ako se ja plašim. On se u stvari plaši da raskine s njom. Ne. Pa da, ali ako pričamo o tome da je zavistan od veze, odnosno da ne želi da prekine vezu. Da želi, ali ne želi. On misli da neće moći da nastavi da živi bez nje normalno. Da. Ali sviđa mi se ovo sad. Staring down the hole again. Bilo je prvo gap, pa sad je hole. Sad je hole. Sad znači... vraća se u to. Puko je. To. Onako Hands are on my back again. Ajde u rupu. Au. Meni da pokažem to malo više. On my back again. Pa gura ga u rupu. Sam sebe. Hands are on my back again. Dobro, ali... Ako pričamo o egu, onda može sam sebe. Ako pričamo dalje o vezi, onda. Survival is my only friend. Terrified... Of what may come. Znaš? Ne zna da li ili ne. Ali survival is my only friend. To znači da neću da padnem tamo. To znači da ako padne u rupu, Da će to mu da je umre. preživljavanje posle samo. Razumeš, nije kao klasična veza, volimo se nego kao, oh my god. Svaki dan je kao, Da. preživljavanje nije... To nije život, to je preživljavanje. Remember I will always love you as I love you eternally. It will end no other way. Of course, kad je takva veza u pitanju, it will end no other way. Ja ću da te volim samo. Ali ću da to... To u stvari naglašava koliko on ne može više, znači ću da tu ubijem ženu. Ako me ne pustiš. Da, ta veza je postala destruktivna. Da. Dobro. Well, to je super nice pesma. O da. Dobro, meni sviđa mi se isto. Moram da skinem. Aha, da. Također veoma podcenjena njihova pesma. Da. Nekako ne spominjuju ljudi dovoljno, a odlična je pesma. Very nice. Da će to da postane tradicija. To će postane mim. Dobro. Dobro. Hvala na predlogu, kao inače. To smo rekli već i na početak. Da. Ako imaš neki predlog, slobodno pišite. I to bi bilo sve za sada. Vidimo u sledećem videu.